Inkona nticafura kirazira, ntihagire uzosiga irangi inkona, nimuze muhitamo ikirangi. Hariho akadirisha kari imbere y'inkona. Mu matora nta gufyina, gutora inzego nta gufyina, uburenganzira bwacu nta gufyina, ku gihugu nta gufyina, igihugu si umukate umwana arira bakamuha ngo ahore. Kuba byinshi igihugu nticyatowe mw'ibarabara. Jewe ku matora y'abashinga amateka nzotora ku nomero 1 CNDD-FDD, n'uwo twubakanye azotora mu kadirisha inomero 1. Amahoro mwarayakwangiye, igihugu mwaragisindiye, nimwonge ikaramu yo kwandika. Uyu mugambwe CNDD-FDD nk'uko mubizi ni umugambwe wanyu vy'ukuri, ni umugambwe w'abagumyabanga, ni umugambwe wavuye mu kwitanga no mu maraso ya bene Burundi. Nico gituma atawowitega haba mu bihe vyoroshe canke mu bihe bigumye. Umuhinga nuri muri umugambwe. Yego waragize neza, uradukura mu ishamba, turarya tutabundabunda, uradukura kwintekera ku mutwe. Twari turara mu ishamba, twari twaratukuye, ariko ubwo ariyo twiyongeyeko kubera yuko umugambi wacu waratubogoye. Ntihagire utwibagiza amakuba twaciyemwo mu kutwereka ibyo tubuze uyu munsi. Ico tutaronse uyu munsi uzokironka ejo. Ntitwibagire ko mu gihe giheze abantu bari barubatse amazu meza ntibashobore kuyabamwo, bakayahunga mbere ayandi agaturirwa. Ntitwibagire ko abantu bari bafise imiduga ariko bakayita bagahunga mbere iyindi igaturirwa. Hariho abantu bari bafise ibyo tubuze mugabo babitaye uyu munsi bakaba bari hano mu gihugu cacu, ariho babona uburuhukiro. Akarorero twogafatira hariya hakurya ya Rusizi. Ntimwibagire ko hariya hakurya bafise amafaranga mvamakungu. Ayo mafaranga mvamakungu barayahunganye, ibindi navyo basigaye bataye hakurya ya Rusizi. Igitoro basize bagitaye hariya, bazi no mu Burundi ko turi mu mahoro n'umutekano. Tugire CNDD-FDD. Ku mupaka wa Gatumba higeze guca imodoka zirenga 11 na Jomavu irimwo, bahunganye n'inkoho zirimwo amasoro. Abantu 550 n'inkoho 350 zirimwo mitrayeze 7 barasimba umupaka baraza ino i Burundi ko bumva ko ariho hari amahoro n'umutekano. Tubungabunge amahoro n'umutekano mu gutora umugambwe CNDD-FDD. Turashaka rero ko dutora umugambwe CNDD-FDD n'amajwi menshi ngaha muri Bukinanyana, kugira ngo aya mazone yose yo muri Bukinanyana hitwe iwabo h'umugambwe. Mugambwe CNDD-FDD waramfashije, nabyaye neza abana bane ku buntu. Jewe umugambwe CNDD-FDD icyo no ku bintu byinshi. Umugambwe CNDD-FDD waradukuye mu ishamba, murabona ko twegereye ishamba, baratwubakiye amavuriro meza, baraduhaye amabarabara meza, ubu abavyeyi babyaye ku buntu, abanyeshuri abana biga ku buntu. Ngize ndateye iby'umugambwe CNDD-FDD byoba byinshi. Abatari mu mugambwe CNDD-FDD twobatera kamo kuko boza bose tugahunda amatwi umugambwe CNDD-FDD. Igituma twamadiriko turavuga ati nta mugambwe uri kuratsinda CNDD-FDD mu migambwe irenga 42 muri kino gihugu c'u Burundi yemewe n'amategeko. Umugambwe CNDD-FDD niwo mugambwe wonyene washize Imana imbere. Mukomere Imana amashi. Asoma Bibiliya, ijambo ry'Imana mu gitabo c'Abaroma ikigabane c'umunani ku murongo wa 31, ijambo ry'Imana rivuga ngo bisanzwe bimeze gutyo, Imana iri kumwe natwe, wodutsinda ninde? Turafise Imana yama iri kumwe natwe. Kuva uje ku butegetsi, mugambwe CNDD-FDD wadukoreye vyiza, waratwubakiye amavuriro, waradushiriye abana ku mashuri, wongera uratwubakira amazi meza ya Rusengo, wongera uduha n'umuyagankuba. Nicyo gituma dushima umugambwe CNDD-FDD kuko uzokwama utsinda 100%. Twari mu gacinyizo, ubu none turiganzura. Aha tuhakesha umugambwe CNDD-FDD, niwo tuguma duhayagiza 100%. Turagomba kwereka iyindi migambwe inani canke abitoza ku giti cabo ko bagiye ku rubuga ata makuru bafise. Kimwe gusa turasaba ko abagumyabanga mwese muri kino giringo c'amatora mwerekana ko turi umugambwe muvyeyi, ariko kandi ko umugambwe twibungenze. Abagumyabanga turibungenze, imbanyi tuzokwibaruka ejo bundi kw'igenekerezo rya 5 ukwezi kwa 6 muri umwaka w'2025. Umuntu yibungenze agenda buke buke. Turazi ko mutora neza. Imyaka yose mwatoye iyi komine yahoze ya Bukinanyana yamye ari ya mbere. Ndabesha, murazi gutumbereza mukadirisha. Inkona nticafura kirazira, ntihagire uzosiga irangi inkona. Nimuze muhitamo ikirangi, hariho akadirisha kari imbere y'inkona.